Halo teman-teman, kembali lagi di channel Ian. Kali ini Ian mau buka bersama, guys. Guys, ini ada. subscribe ya guys. Dadah.